Good morning, guys. Welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you so much for being here. Namhlanje sikumgidi Mums, sipha eKapa kwelenhlanzi amabhele noxhamela basimemile ke kumgidi wonyana wabo uLwazi. Ibudget ke esihamba ngayo namhlanje kulomgidi izibazana lethu uSisinomgcobo uthe sine 200,000 kodwa ke ayigcini ayiphelelanga apho. Uthe lo 200,000 esosigcina ingonyuka ithanda. Usisi ubhajethile nje kakuhle for umgidi womntana wakhe. Mhleke beautiful, very beautiful usisi, uyazithanda, uyathanda nempahla. Usebenza pha e-University of Cape Town. She is a single mother. Umyeni wakhe passed on ngo-2016 leaving behind abantwana ababo abayi-3, lo ulukayo uLwazi being the last born. Ukhe wasokoliswa ke usisi, wasokoliswa kakhulu i-depression after her husband's passing, but she managed to pull through. Amalungiselelo aqhubeka kakuhle ke wafika uMushe. Uthe efika nje wabe seyifaka ingoma akayiloza akayiloza uMushe. Mushe ungaphinde ucule, yeka bhuti awukwazi, yekela kuthi sicule thina milonja awukwazi wena, kodwa ukuthanda sisakuthanda. uLwazi ke uthe kumamakhe ufuna umgidi wakhe ube lit. ama-2,000 ungawathini? Aphinde kabe liphela. Umamakhe uyagqibelisa ulahla izikhiya, so lo mgidi I think uzaba lit nyani. uSisinomgcobo ke khange naye adisappointe. She came guns blazing, wakhupha yonke into. Wathi ndiyagqibelisa. Uthe idekho ikhona, idekho yakhe izawuthi 35,000. unayo i-entertainment 3.5. ibe zii-outfit zakhe. Ii-outfit zakhe uthe enye yi-6,000, enye yi-2.5, enye yi-18,000. ii-outfit ezingaka. Ndithe xa ndithi ndizama ubala ii-outfit nje zizodwa sithi 26,500. Ngumgidi nje uwodwa nje ii-outfit zawo ungenza omnye umgidi nje ecaleni. I-alcohol ke yona ke uthe izawukhosta i-70,000. Alcohol nje iyodwa. Singazilibali ke into zoxhela, umgidi awungomgidi ngaphandle kwenyama. Uthe usisi iigusha bazithenge esilarheni, zikhona iigusha ezenze 27,000 ezithengwe esilarheni, zizawusa sizipisiwe, but ke zikhona ezesiko abazithengileyo, zona zifuneka ziphila. Bahamba bayoyithenga ke efamini. I think bathenge eyi-1 ephilayo. Ezinye ezi bathi zizawuza zona seziredi. I-catering ke nayo ikhona ukwenzela wethu uSisinomgcobo angasokoli. Kuthiwa wayesokole ke kumgidi wonyana wakhe lo umdala, kwakufuneke evuke ngo-5 ahambe ayopheka. So intombi yakhe kule game ithe xa ithetha yathi umama wakhe akafuni aphinde asokole, ufune umgidi womntana wakhe awu-enjoye abe phakathi kwabantu. So wazisa i-catering uNontombi. Bahambile ke uMushe nezibazana lethu plus noLumka kwayiwe emarikeni kuyothengwa iveji, kuyokongezwa betinana into ezishotayo. Ndiyamthanda ke uMushe, into yomntu betinana uyayihoya akayekeli. Ndimbonile napha ekhwaza neetroli uMushe uba makuziswe itroli makuthini, wabeququzela. Akafiki ke endaweni afika azibekele ecaleni abele indwendwe. Ufika angene ibe ngathi ngomnye wabo walapha. Hayi uyathandeka mani Norontso, umsebenzi wakhe uyathandeka, le nto ayenzayo into. Afike akwazi uncedisa, angafiki nje engumntu ozibekele phambili, ozibekele phezulu, akwazi uncedisa izibazana. Yina bethunana. Ii-gifts ke nazo zibaliwe, ii-gifts zikhona for unyana, zibalwe zaninzi. Khange ndikwazi noconcentrate uba ndibhale yiphi. Ndive kukhalwa ubalwa iibhedi, kuthiwa zikhona iibhedi, zikhona ii-TV, zikhona iPlayStation, i-smartwatch, kuzimali. Ininzi into ekhoyo apha. Usisi ke uSisigcogco uye wasi-introdyusa bethunana, akekho lonely. Sawukhumbula uba besithe wayeswelekelwe ngumyeni wakhe ngo-2016. Ukhona ke ubhuti okhoyo ebomini bakhe. Ndiyabona uba ukhona umntu ancedisane naye ke kulo mgidi, khange azimele ngenqa elangeni. Wazibambela ke uSisigcogco uBus John. Wathi esojonga wathi hayi, ndidiniwe ngabantu abamnyama, ndidiniwe ngumXhosa, ndisuka eMxhoseni ndifuna utshintsha ireyisi. Wayozikhangelela ke. Ukhona utata kuthiwa nguMike.
and uthi abantwana bakhe bayamthanda and naye ke uyabathanda kwelakhe icala. This is nice man. And bayavakala man abantwana balapha, isilungu abasikhupha nangeempumlo. Bayavakala uba ikhona into enesilungu apha phakathi efemelini. Uye wafika shem naye ke uMike ezozimasa umgidi wostepson sakhe. Vuyela ke usisiNomgcobo benana xa ifika. Oh hayi, basifundile isilungu, akamane esabela naye xa bethetha. Bathetha kube kanye aba-understand uba bathi. Ibe ntle ke kakhulu into endiyibone isenziwa ngabantwana balapha ke bethunana. U-firstborn yalapha uLumka plus nobrada wakhona uLunga bebambisene nomama wakhe bencedisa, mntu ngamnye enetask yakhe. ULunga itask yakhe ke uLunga wenze umsebenzi oncomekayo shem kakhulu. Ithathile indawo katata wabo ongasekhoyo wama nobrada wakhe xa iphuma esuthwini, wenza izinto ke kufanele uba zenziwe ngutata wakhe. Intle ke bethuna loo nto le, masiyincome bethuna. Intle le nto ayenzileyo ukwenzela uba naye ulwazi angazifili eyedwa, angayifili igebhu katata wakhe. And then yena uLumka ebesecangkomamakhe ebencedisa ukuorganiza, ebencedisa nakwiidekho, izinto ezininzi ebesothula umthwalo kakuhle kakuhle kumama wakhe. Intle ke into endiyibonileyo isenziwa yile ntombi, because iintombi ezininzi kwamawazi azifuni ukwenza nto. Zimbi thina into esizibonayo kwezi ndawo sikuzo, iintombi zikhonsentreyithe nje etywaleni, umntu ngokowabo angafuni ukwenza nto. Intle le nto uLumka ndiyibone eyenza, ukuthula umthwalo ancedisane nomama wakhe. Ubumhle kakhulu benana lo mgidi, andifuni ungaxoki. Kwa indawo nje ubukuyo uyayibona uba noko iipokotho zabantu bahlala kule ndawo zifumile, noko akufani. Zabambisana ke zombini ezi femeli, ifemeli yaseMabheleni kulo tata plus nefemeli yoXhamela, ooTyhopho bethunana kulo mama. And ke naye ipresenta yethu khange idisappointe benana uMushe, ebeyi-vibe nje kulo mgidi. Bendimhleka kakhulu ecula eyiloza. Andimazi apha emculweni buse wathini. Hayi Mushe akaculi kangaka, akayilozi. Andimazi noba ebezityele Mushe. Hayi kulo mgidi I think ebezityele, ibikhona nje into ingathi make sure. Uyabona laa coconut ebesithi mayithengwe ngokuya bebesemarikeni beyokwenza iveji, I'm sure ikhona umntu afike wahlala phantsi wadibanisa kwaphuma something wasela uMushe. Ibikhona nje into endingayiqondiyo ngaye kulo mgidi, ebengeyedwanga nje tu noRontso. Kodwa ke andifuni uxoka, uyayenza into yakhe uMushe. Umgidi womntu wenza ube mhle, uwenza uthi noba seyifike sekubanda sekuphulile afike akwazi uphakamisa bethunana. Kuyo yonke le migidi abekhona kuyo isikhalazo mna andinaso ngayo. Ibhajethi ke bethe xa iqala uSisigxogxo wathi ibhajethi yakhe ithi 200,000. So imali endaphe eyisebenzisile xa kuphela ishow baye basibonisa usebenzise i-224,000 imali yonke ayisebenzisileyo. Andisazazi ke ngoku mna kuyo yonke le migidi sendiyibukele ndisithi xa kuphela ishow ndithi hayi lona yi-favourite, lona yi-favourite. Hayi andisazazi ngokuba ndizawuphinda ndixoke ndithini. Nalona nawo yi-favourite yam. Ndithande into enye apha, usisi benana uyedwa kodwa umntanakhe umenzele into entle, wakhupha unyawo wamenzela umgidi omhle umntanakhe. Naye I'm sure noba khange ayifile indawo katata uba kanene utata akasekho, wenze kangangoko bethunana waquma. And ke kungcono ke noko umntu umncedisa unaye. I'm sure noba akatshongo ke uMike naye ukhona apho afake wancedisa khona, kukhona isandla sifakileyo ukwenza lo mgidi ube yimpumelelo. Nabantwana bakhe sebebadala, I'm sure bayasebenza nabo. Maybe bancedisile ke apho bancedise khona, nee-families zombini nazo I don't think zimyekele. Inoba zikhona ke apho zincedise khona, zayenza yonke le nto yayimpumelelo. Ubumhle umgidi wakhe uSisigxogxo, ubumhle kakhulu. And khange kubekho nto ininzi ithethisayo, khange kubekho drama, khange kubekho nto ihlebisayo, ngoba kaloku abantu be-TV into ehlebisayo bayayithanda, into ezawuba rongo. Hayi ena apho yonke into nje ibizihambela nje ngendlela, kuorganayizwe yonke nje into yahamba ngendlela ibiorganayizeke ngayo.
And ke naye ubhuti okrwala nje bebethe ucela umgidi olithi utshilo ke xa ishow iphela wabulela kumamakhe ngomgidi omhle kangaka. Yina bethunana umntana onombulelo akwazi ukuthi enkosi ndikhombisa emncinci ethobekile. Kudla ngothiwa ke amade ngawetyala, mandiyivale ke ndingekade ndiyixobe. Enkosi ke benana, mandiyibeke apha for namhlanje. Until next time, thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, ndinithanda nonke. Thank you. Bye.